Куыд ӕппӕт Уӕрӕсейы, афтӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр дарддӕр цӕуы вакцинаци. Барвӕндонӕй прививкӕ скӕныны фадӕттӕ аразынц республикӕйы районты цӕрджытӕн. Се хсӕн горӕтгӕрон район дӕр. Прививкӕ скӕныны размӕ уал ӕнӕмӕнг хъӕуы дохтыры ӕркаст ацӕуын. Фылдӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ӕрвылбон горӕтгӕроны сӕйраг рынчындоны вакцинаци ацӕуынц 60 адӕймаджы онг. Укол скӕныны размӕ уал дохтыры ӕркаст нӕ йӕ кӕнӕн, йӕ буары тӕвд бӕрзонд кӕмӕн у, ахӕмтӕн, сывӕллӕттӕн, ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕн ӕмӕ хъыгдард ӕнӕниздзинадимӕ адӕмӕн. Ацы вакцинӕимӕ мах кусӕм 5 мӕйы. Мӕ тынг хорз ӕххуыс кӕны. Кӕмӕн скодтам вакцинӕтӕ, уыдонӕн мӕнӕ антитела кӕй хонынц, уыцы антителатӕ алкӕмӕн дӕр дзы ис. Мӕ ххуыс кӕны. Ӕртӕккӕ ацы карз низ чи у, уый фӕтынгдӕр и. Мӕ курӕм мӕнӕ нӕ районы адӕм, нӕ Ирыстоны адӕм, кӕнут ацы вакцинӕ, скӕнут ӕй, цӕмӕй дзӕбӕхӕй нӕ низӕй баззайой нӕхиуӕттӕ, нӕ къабӕзтӕ, хёй курӕг стӕм. Татьяна Кочеткова цӕры Октябрьскӕйы, йӕхӕдӕг ӕмӕ йӕ бинонтӕ коронавирусӕй фӕрынчын сты фарон. Ацы аз сфӕнд кодта вакцинаци ацӕуын, дызӕрдыг нӕ кӕны, кӕй йын баххуыс уыдзӕн, ууыл. 15 апреля и по 18 мая. 15 апрелӕй майы онг 2020 азы уыдтӕн рынчын, куыстон уӕд рынчындоны. Ӕвӕццӕгӕн, рынчын дӕр уым фӕдӕн. Ӕнхъӕлдтон нӕ аивӕрздзынӕн, фӕлӕ мӕ тыхты руаджы радзӕбӕх дӕн. Ныр скодтон прививкӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ ме нӕниздзинад фӕфидардӕр уыдзӕн. Ныртӕккӕ коронавирусы низ парахат кӕныны ныхмӕ вакцинаци у сӕйраг мадзал. Дохтыртӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй сӕхи ӕмӕ сӕ бинонты бахъахъхъӕнынӕн скӕной ацы хос. Пелиты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.